Ишдыру еиԥш, сынтәа ҳреспубликаҿы инарҭбааны иазгәарҭоит Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ҳазҭоу ашықәс ҳмилаҭтә литература ашьаҭаркҩы ишықәсны ирылаҳәоуп. Убри азоуп есышықәса ареспублика аҩныҵҟа акультура аминистрра имҩаԥнаго агастрольқәа изрылагалоу Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз аконцерт иалагаанӡа ахан афоие аҟны ицәырган еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз Дырмит Иасыф-иԥа ифотосахьақәа. Ахәаԥшцәа иддырбарц арахь иааргеит амольбертқәа 15. Ҳара ирацәаӡаны аусмҩаԥгатәқәа азԥхьагәаҭан иҳамоуп. Убарҭ иреиуоуп еиҭаҵуа ацәыргақәҵа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы амҩаԥгара. Иахьа убри ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны иааҳартуеит Очамчыра ақалақь аҿы. Ацәыргақәҵа ду ҳара ҳгәы иҭоуп Аҟәа ҳҭнықалақь аҿы амҩаԥгара, маҷк нас инаскьаганы. Акультура аминистрра ас еиԥш агастрольқәа мҩаԥнагоит есышықәса, сынтәа дара хацыркын Очамчыра, Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт ала. Иахьа иааҳартуеит аҳәынҭқарратә оркестр ала, Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә оркестр аконцерт ааҳартуеит, гастрольтә план убри инамаданы сынтәа Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса ҵит, убри азыҳәан ацәыргақәҵа ҳаилахәны еицымҩаԥаҳгеит, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи анапхгареи ҳареи еицеиҿаҳкааит абас еиԥш иҟаз ацәыргақәҵа, нас аконцерт, Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху ҩ-уск абас еицеиҿаҳкааит, уи раԥхьаӡа акәны иахьа ара Очамчыра акультуратә ҩны аҟны еиҿаҳкааит. Амузыкантцәа ҟазара ҳаракыла инарыгӡоз Кавказ еиуеиԥшым ажәларқәа рмелодиақәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан акраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа лаҳҳәо Светлана Қәарсаиаԥҳа, амузеи Дырмит ихьӡ зху адиректор, иахьа абраҟа иааргаз лҩызцәагьы ларгьы ацәыргақәҵа. Иахьа иаҳбаз аколлектив, аиаша шәасҳәап, Оҭар Хәынҵариа, ари аԥсуа музыкантцәа иаарылукаашаз уаҩԥсын. Иара ицназго абра иахьа аҿарацәа, амузыкантцәа абра иаҳдырбеит, аиаша шәасҳәап, даараӡа агәахәара дуӡӡа соуит. Акультура аминистрра агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш аконцертқәа еиҿкаахоит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.